sayıların %30'u. Aklına ne gelirse. Nehir uzunlukları, hisse senedi fiyatları hep birle başlar. Buna Benford yasası deniyor. Bu yasayı en çok vergi müfettişleri kullanıyor. Doğal olmayan ne varsa. Sahte faturalar, seçim sonuçları, hatta sosyal medyada sahte hesaplar. Hatta deprem tahmininde bile bu yasa kullanılıyor. Galaksiler bile bu yasaya uyuyor. Genlerin uzunluğu, bozulma hızı, proteinler, hatta günlük hayatta her yerde bu yasayı kullanabilirsin. Bir fotoğraf üzerinde oynama yapılmış mı? Çalıştığın kişiler seni dolandırıyor mu? Bilimsel bir makale doğru mu? Ya da bir şans oyununda hile var mı? Peki sen neyin sahte olduğunu anlamak isterdin?